huai ziakin nong pai tou ding ua, saptuam mipite leng kong bih di ua. Huai chiah heutupa'n hon la leh maw. Tuna heutute a innkuan unau pai tou zual leh maw. Saptuam mipite leng ding zual ni, happy takin a hiam ding zual leh maw. I heutupa tanchin din chiah leh man hong gen maithei, gen lou maithei hia. I Reverend Paukhanmang Guite kichi hi a min kha i za tham ding a. Amah kha i saptuam a din ahi, General Secretary na leng gige. Ahi a, tuna hi amah ban ahi, pension lam a neih tak ziakin ahi, GBC a principal leng ahi. Chih tan a tomkim in kon gen di. Tuna hi saptuam mipite'n amau innkuan chibai bukna a i khut taklam chiat i ling di. Kipahhuaina tul la, lungkhung leh a naute leng na pai suk leh. Projector zat chiang in a, a ni ve dong kai sek a, yon ngai dong kai ni ke, pat na ma pat na, e yon kan. Oi, kipahhuai a, tuni'n a, conductor in a, innkuan in a hon lak a, i kimu chiat ta maw. Ahi a. Kou innkuan Pathian vualzawlna in a ka chidam chiat ua. A upa pen numei leh pasal nei ta. Tuna ta ni nei ta ahi. I te kon gen di. Huchi lou hiai kin khat nungak leh tangval. I lai dan ni ve. Ki dan kai ke tia. Kai ke nui leh numei. Pathian deihsakna leh saptuamte deihsakna tangin a, Mission Chairman, Palian in a, khatvei office a maw a, a hong chial a, ka lungsim in tuh, hong chial kha kipahhuai, ka chi sim pah chiang tuh. Zan biakin, ya tak pen, tuni tak kou innkuan a dia ka kikhop masakna uh ahi a. A lui teng a ka kikhop kha bek ta ua, ya tak pen a hon ni na pen leh, a mun na program ka neih ziakin a ka hong tel thei kei a. Tuni ka kikhop masakna uh ahi a, nuam ka sa, thupi ka sa. A lui teng a ka kikhop kha, ya, a tung a, i office tung a, a leh ka kikhop kha ua. Huan ahi a, i kikhawm kha nawn ka om a, a bang kisa mahmah ua, hiai pen chu sawtpi, lamdang nawn lou sawtpi se ding ka kilamen a, bangzah vei hiam chu tel kha lai ka kilamen ka hi, chi leh nawn gen ahi. Tute deihsakna tangin a, saptuam pastor leh, tute deihsakna tangin a, hiai hun piak a ka om hi, manpha ka sa a, i Toupa Jesu Khrist min in ken leh, kei leh, septic te, GBC te, staff te leh, student te, student tangin a, na pek un a, Jesu Khrist min chibai kon buk thak ahi. Tuni tak hi missions motivation ahi dungzui in a, mission lam, ka gen khawm leh, kum leh, chau kisa ka hi a. A thupi in a Christian missions, Christian te'n a i mission nasepna toh kisai hi. Huai hi kikum khawm leh ka chi a, huai ding in a, Tanchin Hoih Johan gelh, bung 20, tang 21. Leh Mathai bung 28 tang 19 na ahi a, hiai lam gen mai dia, Bible na nei tu leh hiai lam kha lou nei siam na, hiai lam leh hiai thupi ka hon gen khia hi. Hiai thu panna ding in a Christian missions kichi kha, i mission i nasep i pen tuh nungzuite bawl ahi. Chi hi. Nungzuite bawl ahi a, Mathai bung 28 tang 19 i chi chiat ahi a, missions toh kisai a, i gen mun mahmah ahi. Huai tuh, huan un la, nam chia pan nungzuite bawl un, chih Jesu thupiak ahi a. Huan a John bung 20 tang 21 a Jesu in a, a nungzuite kiang ah, Pa'n kei hon sawl bangin a, ken leng nou ka hon sawl ahi, chi ahi. Hiai kha Christian missions, Christian te thil sepkhiak ding a a nei tua hi. Tuni tak a i kikup ding a, a hong kisakna dan ahi. Huaiziakin a gingtu tengteng, a neu a lian, kuamah i hong sut kua lou mohpuakna nungzuite bawl ding ahi. Tunin huai i Laisiangthou in a deihdan leh a hon sinsak dan ahi. Huai ahihleh tuni hiai paikhawmte, a neu a lian nungzuite bawlna ah i pang kha hia chih tuni'n a i vel leh uthuai sa hi. A ban ah i pai dia, nungzui chih toh kisai i chih a, gen chian zual leng ka chi a, nungzui chih chia singtu ahihkeileh zuitu ahi a. A zui pen om bangbang a om, a hih bangbang a hih, a sep bangbang a sem kichi kha nungzui ahi, chi. Nungzui chih tuamtuam politics ah ta hen aw, huan a sakhaw lam ah ta hen aw, ahihkeileh thil tuamtuam a, kibawlna lam, games lam, sports lam ah ta hen aw, leader khat om a, huai nungzui kichi a, huai pa nungzui ve, huai nu nungzui ve, huan a i omdan a i thil chih bang a leh, huai nungzui ve, i chih theih mi om sek ahi. Bangziak a huai chih theih? Huai a zui pen omdan dan a om sek. A zui pen hih dan dan a hih sek. Huan a zui pen chin dan dan a chin sek hi bawk kei maw. Huaiziak a tulai a kha i theihlouh kal a i zui ana omna ahi. A diak a tuailai teng kha kizui mai mahmah maw leh. Menghuai mahmahte kichei dan bang zui pah i vei theihlouh kal. Ahihkeileh mi minthangte omdan, mi siamte omdan, hihdan te kha i theihlouh kal a kingaisang huai, huaite hihdan a ki-in, huaite omdan ki om sek ahi. Huaiziakin a, tuni'n a nungzuite bawl i chih lai in a, ei kha Khrist nungzui hi masa hi. Ei Khrist nungzuite piangthakte hi a, huai toh Jesu Khrist om bangbang a om in, a hih bangbang hih in, a sep bangbang semte. Huaite a mi a hon thei poimoh e. Huai in mi a hon thei hia. Christian piangthak na hih leh, hiai piangthak e Christian pa zaw, e Christian nu zaw, Jesu bangbang eimah pen a omdan a, a gamtat dan a, a kampau ahi ua, hon chih thei uh i hih ngai hi. Huai, Jesu amah bangbang a om ding a, a hon lamet i hih bangin a, huai mohpuakna hon piak sawn kha en leh, Jesu hih bangbang hih ding a, midangte kha Khrist nungzuite i bawl ding. Huai kha Christian te mission nasep ahi, chi ahi. Jesu a nungzui dia sak masakte en leh a, khotang thei leh sakhaw mi hi khollou ve. Nungzuite 12te maw, Jesu a sak lai in a, Johan te unau, Peter te unau bang kha lenteng a man mi nek tawm sawm thei lou. Kuamah thei leh khollou ve. Niteng a Galilee dil pang, Galilee dil a nek zong a nga man te. Huai malak a mite function a mite thil hihna a pang a kilam ngeilou di chihna maw. Kuamah thei lou khawng e uahi. Huan a siampu a sem khawng leh hilou. Kuamah thei kha leh khollou. Huan a mihing mit a etna huai leh zahtak huai dinmun neite leh khollou ahi, chih i muh dan ahi. Ahihhangin, hiai kha a poimoh mahmah. Jesu in amaute a, hiai a sak mite a, leitung lumlet ding khop kipiakna a mu hi. Amau a 100%, 100% a pumpi ua hihna tengteng ua kipe mi ahi uh chih a lungtang uh Jesu mu ei ve. Huaiziak a amah hihna bangbang copy ding a a sakte a neih dan ahi. Amau lam a suan ding om kei mahleh, Jesu zui a, a sep bang a sep te ahi uh chih Jesu a mu hi. A lamdang mahmah tuh Jesu Peter te unau, Johan te unau a sak a, lenteng a om lai, nga man a om lai, ei ve. A sak te kha, ana khawl lou, ka innkuante toh kong keu, ei keu, takin a, inn ka va pakot dia bang kisa ding chih leh hilou. Jesu na sap leh a lente uh, long a a lente uh, a pate, Johan te bang a pa uh nusia in a. A sapte chiang, a vek a nusia pai pah ta. A hihna tengteng uh, a bangkim teng uh. Bangmah sin neilou nusia, a pumpi kipe pah dan uh ahi. Jesu in a hon hondamte kha tua bang in hon lamet hi. I tuailai hun a leh tua bang in Pathian in lamet. I upat chiang in hon lamet. A ziak chu eite kha ama sik leh tang a nungzui bawl ding a hon sik ei ziak a, ei leh amah bangbang in hon lamet. Huaiziakin a, Jesu Khrist nungzui, Christian a kichi leh, tua bang a Jesu hihna bangbang copy a, sep bangbang sem a, a om bangbang a om in a, na lawmte hon mu hia, na upatpihte hon mu hia, na dawrkapihte hon mu hia, chih tuni'n a i ngaihtuah deuh tuan sa hi. Jesu nungzuite bang a lungsim leh hatna tengteng a Jesu deihdan zui a kipumpiak dia lametna hi. Tua bang a nungzuite bawl dia mohpuakna piak a na om bangin pan na la ta hiam chih kingaihtuah leh tuni tak uthuai sa hi. Na pianthak a kipan in a, kei chu Christian ka hi kichi leh, Christian na hih leh chu Khrist nungzui chihna hi. Huai Khrist nungzui chih chiang a, Khrist om bangbang a om, a hih bangbang a hih, a gamtat bangbang a gamta. Huai na hi taktak hiam, na kam in chi, hiai saptuam ah na min kigelh lut mahleh, na kam in chi mahleh, huchilou pi a leh om thei ta hi. Huaiziakin a, Jesu hon lamet bangin a na hing hia? Etton tak mahmah Buddhist siangpute apan sin ding om ahi, chi ahi a. Hiai kha i Western lamte sap i chihte ahi ua. Sapte bang Eastern, hiai suahlam mite bang leng ahi ua. Buddhist, Buddha, Buddhism, Buddhist sakhua i chi dia. Huai a gimna dingte kha, amau khovel thupina, hausakna leh nopsaknate tengteng nusia a, Pathian a ding a kiken siangthou a kikoih dan ahi uh. Huaiziak a, vaikhiam, kavon pipi hiam, zang hetlou ding ahi te lou kha. Puanzar cha silh mai leh, a sam na bawl men dia un. Hichia khe dang bang leh, a tangpi a hun lou. Huchia Pathian a kiken siangthou a kikoih. Pathian toh kithuahna un. Niteng a zang ngeingei uh. Huai tuh a zui pau, Buddhism, Buddhist sakhua i chih pa, a mukhetu pa Buddha, huai pa omdan a, Pathian toh kithuah leh kiken siangthou a. Khovel thupina, khovel nopsaknate nusia a om. Kichi dan ahi. Hiai Pathian min beloute bawl in a, Buddhist, Buddhism, Buddhist sakhua zuite, siangpute nangawn hichi khop a a kipiak ngam ua, a kikep siangthou ngam ua, khovel thupina inn leh lou hoihte taisan ngam a, a om bang a, ei leng Jesu hon lamet bang a i hih theihna ding a, i nawtsiat i tampi om ding ahi. Khovel a, i mite ut leh, mite deih leh, mite hih nopte, en hih leh nuam mahmah ding, en leh, huaite khong nei leh nuam mahmah ding ahi ngaihtuah. Hileleh, Pathian deihdan a hihna ding, hon nawngkaisakte leh, hon hihbah theite apan a, i kikep siangthou ding. Tua bang a nungzuite bawl dia, mohpuakna piak a, na om bangin a, pan na la tou hia? Kam a chialpi ka bawl siam leh kei maithei. Ahihkeileh gen siam leh kei maithei, hileleh. Hiai a poimoh pen tuh, Khrist hinkhua bangbang a na om nak leh, hiaite mah bang a mite na hon muh chiang ua, hiaite bel a puansilh leh a omdan ua kilang ahi mai a, ei bel i puansilh, i omdan, hiaite bang a va kichei hi kei leng leh, i gamtat dan, i lungput, i kampau dan, i thilhih nopte, Jesu hihna bang copy ahi mite'n, huai dan a om thei leh, amaute Khrist lam a pitu ding a, ei Pathian pantak hi ding hi chi hi. Nungzuite bawlna dia mohpuakna in a tun khawm thum ka chi a, i theihsa ngen tun tak gen thak hi. Huaite lak a, Christian missions kichi kha, kuan khia gen tu ding. Hiaite lak ah tuni'n a, hong pai khawmte lak ah kingaihtuah leh, i maban a, Pathian ta piangthak diktak na hih leh, nungzuite bawlna khat bek a na tel ding a lou theilou ahi. Huaite lak ah a kuan khetu ding in a Pathian in a, mohpuakna hon pe na thei dia. A kuan khetu ding. Missionary ding. Oh. Ahihkeileh full time a Pathian nasem a kipe ding. A kuan khe ding in a kha bangzah man ding in a na tel kha hiam chih kingaihtuah leh chin. A nihna, thumna sawmpui ding. Pathian in a kuan khetu ding hon sam a, na kitheihpih leh tuh a sawmtu na hi ding. Huai chu thumna a pang leh thilpiak a, a sawmtu na hi ding. Hiai teng thum a lom pia gen in a, Christian missions in a tun khawm ahi a. Hiai teng thum a vek a leh mi khat in a tan thei ahi. Pathian hiai in chi. Missionary a kuante tuh, midangte leh kha bangzahte leh thumsaktu leh, thilpiak a leh pangtu hi thei khawm vek uh ahi. Himahleh a kuan ding a hon sak hiam na theih leh chu, a na mohpuakna poimoh pen kha a gen ding a kuan khe ding in ahi. Huai a hon sak hiam na theihpih leh tuh, hiai a thumtu leh a petu ding a Pathian in hon sak hi ding ahi. Huai na pom theih ngai, huai na hi chih na kitheih ngai ahi, chih tuni'n thei leh hon sa hi. Huaiziakin hiaite lak ah, gingtu tengteng kha a tel kha lou ki om lou ahi. Khat bek a kitel chiat ahi. Nang koi na tel a. Nang koi pen a, Pathian in a mohpuakna hon pia, chih kivel leh hon sa hi. A kuan khia gentu ding toh kisai in a, Pathian in a, a kuan khe ding mohpuakna hon guan ahi. Pa'n a sawl bangin Jesu'n amah mohpuak liauliau in a koih hi. Johan bung 20, tang 21 a nungzuite kiang gen, tena i sim thupi a. Pa'n kei hon sawl a chi ahi. Huan a Johan bung 10-na, Jesu'n a, Pa'n kei hon sawl, huai tuh ka hinna kipiak ding, mi mangthangte a ding a hon tamai ka kipiak ding. Huai tuh, aman hon sawl teitei thu ziak hilou in a, ama deihdan ken ka thei a, kei deihtelna kipiak ahi. Kei deihtelna mah kipe lou thei ka hi, himahleh kipiak ahi, Jesu'n a chi ahi. Huaiziakin a, a masapen a, mangthangte hotdamna ding a Pathian a sawl uh Jesu Khrist tapa hi. Huai Jesu'n a theih chiang a, mikhialte mangthangte itna ziakin a, ama deihtelna liau in a, a Pa thu mang in a, van apan leh hong kumsuk in a, a hong kipia ahi. Tuni a tuailai kila pawlsak bangin leh a gen a, lenkhoi la sakte bang leh a gen a, Jesu Khrist kipiakna. Huai a cross a, mikhialte'n i thuak ding, aman hong thuaksakna tungtawn a, huai Khrist thuakna pen, ei thuakna Pathian in a pomsak. Huai pomsak lai chi in, i gintak a Jesu a tapa i chih, i pom i san chiang a, Pathian hotdamna leh ngaihdamna, Kha Siangthou theisakna kitam ahi. Huaiziakin a, a kuan khe ding, Pathian in a, a tapa Jesu Khrist van akipan lei a, a kuan khe ding a sawl. Jesu a sawlna a theih ziak a, ama deihtelna hong kipia, a Pa thumanna chi ahi. Huan a hiai a William Carey kha India missionary, hiai Pathian sapaihna thei chian mahmah in chin, kuan lou theilou a kikoih in chin, bangmah in kham zou lou a kipan khia hi, chi hi. A tangthu i zak mun mahmah ahi. Hiai a hong paina i chihna ahi a. Hiai kha England ahi a. Hiai a hong paina kha, hiai India, hiai Calcutta hi, chi leh. A hong paina lampi chia, nin kha kin chuan leng, hichi bang dan leng na. Hiai a hong kipan khia in, huai lai lenna kichi leh omlou in chin. Khualzinna hi bel kha, tuipi tunga paina chia long in a pai dan ahi. Long a seaport, long khawlna mun tuamtuam pan a khawl zel hi maithei. Hichi a hong pai, pai, Suez Canal kichi bang leh a na om nailou dan hi tuak ahi a. Hiai a hong pai, hong pai, hiai a hong pai. Hiai Calcutta chih dan ahi. A hong kipiak lai a, India kuan dia, thupukna a lak lai in a, a zi in in a nau nei den. Chi dan nei. Nau nei den. Nau nei kuan. Ta dang nih a nei ua, huan a chi nau pai pen a sawm. Chi dan nei. A huchi chia zi ban haksa sa mahmah hi lele. Aman kha a zi kiang un in chin a tawp a, a zi sanggamnu. Na sanggamnu leh i tonpih mai di. Na hon kem di na. Chi khop in a, a zi sanggamnu bang leh tonpih na. Huchi in a, long a hong pai ua. A zi nau leh um dek leh a tate ding toh England apan in kha thum long a, a pai sun nau piang. Long sung a nau nei. Huchi in a, ta nih toh kipan khe mahleh, long sung a khat piang in, ta thum toh West Brom hong lut ahi. Aman thei chian in chin Pathian in a India a missionary ding a sawl ahihdan thei chian in chin. A kuan khe ni sawl ahihdan thei chian. Huaiziak a, huai a poimoh pen a koih chian a zite a di bang leh haksat tuan mahmah. Tuni'n nupite bang leh ngaihtuah leu chin. Ta nih kuan long sung a kha thum bang pai di huai sung ta ding mawk di. Chi kha haksa mahmah di. Khovel leh ta chu hai huai, ei bai maw leh. William Carey kha mi tampite leh haisak ei. Huai nau nei ngeingei dia. A nei hun ta a. Huai kha thum sung long a pai huai sung nau nei dia. Mission field a. Huai lam mah nau pi chi mawk tu. Thil hai huai maw. Hilele thei chian mahmah in chin. Nial vual lou a thei chin. Nial leh nial ngam lou chin. Huaiziak a tua bang khop a William Carey ana kipia ahi. Huaiziak tak Pathian in a nakpi takin a zang ahi. Tuni'n a Pathian sapna thei tua lai i om hia, a kuan khe ding a hon sapna. Na thei leh, nial leh kei leh chin. Pathian sapna nial hi thil haksa pi ahi. Hun sawtlou in a tapa khat leh a zi India a puk pah sa bang ahi. West Bengal kha thokang tam lou mahmah, malaria tam lou mahmah. A tapa khat leh a zi bang, huaite damlou si pah zom a, chi dan ahi. Huan a, Jesu'n a Pa a sawl bangin Jesu'n nang mohpuak ding a ngai hi, deny si. Jesu'n amah na hon zom ta. Na aman hon paisan ta. Huaiziak a ban sepna ding chu, Jesu hong kum nawnlou ding, hong sem nawnlou ding, angelte leh chiang sawl nawnlou ding, himahleh tua amah nungzui ding a sapte, mihingte leh, a hotdam a omte, a hotdamte, huaite mohpuakna a hon koih ta hi chi ahi. Thuhilhmi omlou in bangchin a za ding ua, Romte bung 10 a Paul in a gen bangin a, deny si Mathai nasepte bung 1 a, gam chia pai tangthu pa gen ding chi. Pa'n Jesu a sawl a, Jesu'n amah na hong zom ta a, huchiin Pa kiang pai nawn ta a. Tuni'n Jesu amah si pe ta in a, nang leh kei a hotdamte, mohpuakna hon pe ta hi. Hiai a Oswald J. Smith in a, chialpi minthang mahmah, pastor lohching mahmah hi chi thei a, etsakna a gen, Christian-te piangthakte i mohpuakna i sepkhiak a poimoh dan, i sepkhiak kei leh a poi ding dan, a genna tangthu phuahtawm khat, aman leh ka phuahtawm ahi, himahleh i theihsiam dia, hichibang ahi, chih ka gen nopna, chih tangthu a phuahtawm gen ahi. Jesu Khrist lei a pai in, a thohnawn nung a nungzuite Olive tang a pi in, van a kahtohsan. Huai ma a, hiai tangthupa gen ding, nam chihte kiang a, mi chih kiang a, nou mohpuak a koih ka hi, chi a gen, Jesu'n a paitohsan khin in a, van a tun un a, angelte vanmite kipak mahmah, Jesu'n a mohpuakna zong ta. Chia kipak mahmah, ana kipahpih mahmah. Huchi lai in a, na mohpuakna zou ta maw, chi ua, Jesu'n a, i ka zou vek ta, chi ua, a chi a. Ahihleh, vanmite'n a, ahihleh, tua khovel a mite hotdamna ding a, kuate mohpuakna nei, kuate mohpuakna pia na hi hia, chi chiang a, ka nungzuite, kei hon gingtate, Christian ka nungzuite, mohpuakna ka piak ahi, a chi ua. Huan a, tua ahihleh, amau mohpuakna na piak leh, ana sunzom kei leh, ana gen kei leh bangchi. Chia dot chiang un a, vanmipite dai sipsip uh, Jesu dawnna pen ngak. Ana gen kei leh bang lou ta. Ana paisawn sak kei leh bang lou ta. A chih chiang Jesu'n a, amau ka pum sim. A gen kei leh, a lohsam kigel lou hi mai. Huaiziak a, a gen teitei uh poimoh ahi chih, Oswald Chambers in a chiang in a mite i mohpuakna, piangthakte mohpuakna, tangthu paisawn sak ding, i mohpuak ahihna, ei sep lou kisem lou ding ahihna, sem kei leh i mohpuakna Pathian ma a, sem lou Pathian a dia mohsak huai ding, Pathian thangpaihna tak ding ahihna, a gen na tua gen ahi, chih ka lai gen na, a gen ahi. Jesu'n kihong suk tua lou mohpuakna Peter kuan hi. Peter kha Jesu nungzuite laka kha emotional pi khat ahi a, i thet thut khat ahi. A tangpi sim le maw. Jesu'n bang hiam a chih, oh, le, chih kipan hi pa mai. Mi va voi thei le tai, in va voi le kilawm khop ahi. Peter in active dan maw le. Ahi a, a dam lai maw le, Peter kha a nungzui dangte a le in lau mai simsim hi. Thut thil dang thu tuam hi ta le. Gethsemane huan a, nitak a tua a um, na nung pen a um khawm uleh, huai mah khawm a leh, Jesu a sih ding tuan a, Gethsemane huan a matsak a om ding thu a gen khawm lai a. Huai hun chiang in a, na hon taisan vek a chih leh, Peter in kha, Toupa, ken ka hon taisan. Nang a dia si ngam ka hi, a chi a. Huai tan chu huai i leh, Toupa, hiaite ken taisan, ken taisan. Chi sese ko, a lawite leh in lau chi sese ko. Amah kha, a lawite sang a man chi i zaw dan a kigen tam lou. Huchi khop a, Jesu taisan lou ding chi pan kha, a nung chu a zui a, huai siamphute, sikhate khawng toh kimel thei nungzui dang khat kichi, huai huai diam a, Christian khat a nungzui 12te lak a tel kha lou hi maithei. Huai makaihna, huai siamphu lian compound sung tan pan ut zou ha ba, va lut ngam chi ni. Huai a kha Jesu nungzuite lak khat leh chin che leh, ka hi kei che thum bei ba ba kithei mawk mawk maw. Jesu gen khop ba. A hangsan penpen, a kipe zou penpen, huai bang a om kha hi. Hilele Jesu na thoh nawn nung a kha, pasam kik teitei, a nung kik teitei nawn. A nungzui dia sa pia. Amah, a sih nung chiang a tangthu a gen dia mohpuakna pia kia. Hilele amah, Peter in a, nga manin ka kuan ding, chi. John lai, John bung 20 a. Nga manin ka kuan ding. Chi huai tu Jesu sih nung e, a thoh nawn e. Hilele, a lawmte nungzui dangte, kou leh hong kuan ding chin. Nga man na kik nawn e ve, Pathian thu gen sawm nawn ta lou. Jesu thu gen sawm nawn ta lou. A nei zon na leh kik nawn ta. Hilele Jesu va pai a, va zong khe teitei. Huchia, nga tampi mansak. Maw leh, a tangpi di sa hi. Huaiziakin a Peter kha Jesu lam en zai i zaw het kei mahleh Jesu sawl teitei chi. Huai a kidot uh kha pichin. Nih kidotna dia chu nop chi lou luai. A dam lai Jesu dam lai Peter in a it dan thu amah dia si ngam di thu theih tawp a gen in Jesu toh leh kinai pen hi. A hong sih tak a, a nga man dan kik nawn mai mah. A Jesu ka zong khe nawn, ka sak khe nawn thak. Huai nga man tam, nga bang tampi mansak. A leh hiaite sang nang kik nawn i zaw hia. Chia, hiai ahihleh a sut dan tuamtuam om dia hiaite kichi. Huaite a chin bang huai tu i sut kei dia a poimoh pen chu, a Peter in a it dan, a itna, a kipiakna kha Jesu thei nuam dan ahi. Huai thumal kizang kha hichi dan ahi. Bible a kigelh a Jesu kampau zat kha Greek a kigelh ahi a. Jesu agape chih thumal zat. Agape kichi kha mihingte'n i deih theilou, hileh Pathian Kha Siangthou in a hon sung chiang a, huai Pathian Kha Siangthou muhna toh huai bang i deih theih itna, it tak louhte itna, mangthangte itna, mite it bat lou, i chihte it theihna, melmate it theihna. Jesu huai thumal zat, hiaite zat i non i zaw hia agape chih zat. Peter in a huai thumal zang ngam lou hi. Phileo chih thumal zang hi chi. Huai tu mihing innkuan hi ziak a, zi leh ta hi ziak a, u leh nau hi ziak a ki-itna, zatna thumal, Greek ten huai dia zat hi. Jesu Pathian leh mihingte kal a Pathian hi ta thum a lo. Huai in ban dek lou, video kichi ban dek lou hi. Huai, khatvei a dot in a, Peter in a, phileo kon it ahi, a chi a. Jesu in a, agape, huai bang kon it hiam a chi chiang a. Peter in a, huai bang it zou lou in, phileo kon it chi. Ahihleh Jesu in dong thak zel, agape itna bang kon it hiam a chi chiang a, phileo bang kon it. Dong thouthou. A thum vei na ta de lou chia dong vei vei. Huchi chia chu Pathian itna leh Jesu itna zah it zou lou chi ngai. Hileh Jesu in a, huchia it zou lou nei leh zong kon zang dah di, huan dong chi tuan. Sawlte kei thou in. Hileh ka belamte ching in, ka belamte vak in. Chi thouthou maw. Huaiziak a, tuni a hiai paikhawmte'n a, piangthak Christian te kithei di chu, na siam, na siamlouhna hiam, pil, pillouhna hiam, na zou hiam, na hau hiam, ahihkeileh na it zou, na it zou lou a, kinga hetlou ahi. Piangthak na hih leh, Pathian nasep. Ana a poimoh ziakin, na hon zang lua ahi. Ei kha i hamphat ahi. A pil penpen leng zang lua. A pil lou penpen leng zang lua. A zawng penpen leng zang lua. A hau penpen leng zang lua. Ahihkeileh a siam penpen leng zang lua. A siam lou penpen leng zang lua. Ahihleh a siam pen leh a siam lou pen in a uap khak sung a om kha vek ve leh maw. Himahlou hia. Melhoih penpen leh melhoih lou pen in a uap khak a om kha ding a. Maw leh. Huai om kha lou a pon ama. A melhoih la hilou, melhoih lou la hilou. Chi dan leh lak lou hia leh. Om kei di maw. Mi lak lou. Tulai tui maw na chi te. Huaiziak a hiai a, piangthak na hihna leh, nang hihna lam a kinga zaw lou in chin. Na khovel hinkhua hiam, mite hon muhdan hiam kinga zaw lou in chin. Pathian in khamangthang mat ding, nang thupha puanzak ding, poimoh sa ahihman a nang mohpuakna hon pia a, nang hon zang nuam ahi. Huai ahihleh chu, a hon zat theihna om chiat ahi chih ahi. Ei hihna toh kituak a, hon zat theihna om chiat. Huaiziak tuni a, missions, Pathian nasep, khamangthang matna nasepna chih gen chiang a, khenkhatte, ken zaw, huaite thoh bang ka thoh zou kei, a chi khong om kha thei ve. Pathian in huaite thoh bang thoh bang chi lou hi. Nang neih bangin thoh in chi, maw leh. Hilou hia. Huaite hih bang a hih zou lou na chih leh. Huaite mite'n a huaite pahtawi bang in pahtawi zou kei a chi hiam. Ken huaite hih bang ka hih zou kei chi hiam. Huaite bang ka hak kei, ahihkeileh ka pil kei, i chi hiam. Ei lam pang a paulam di, i zon leh om tha mai hi lele, paulam di om hetlou na, hiai a. Pathian in nang hihna lam hon en zaw lou na, a poimoh ziakin a, mi chi hon zang ding a, kiman sa hi. Hiai, unaupa Kamthang i theih mahmah hi. A mohpuakna thei chian mai chin kum 31 lel ahi in, 1983 kum in, Myanmar a dan ta hi. Kum khat leh sem a lou phial leh leh a maw. Huai a, 83 kum a, Myanmar a missionary a si. Laisiam lou hi ve. A min leng gelh khop thei te kichi. Hilele, Pathian sam ahi chih thei chian mai na, Burma gam a ka lut theihna lampi om na chih heutute kiang a gen in a lut theihna lampi zonpih uh, bawlpih uh, huchia va lut in. Huai a. Sawtpi sem man hetlou a, amah leh, a hinna va pe khiat pah kha ahi. Huai tuh natna bang hiam damlouhna ziak hi ding ahi chi hi a. A theih chih ziak ahi chu. A siamna pilna dan in a mi toh kitehna suk tuan ngam lou ding. I saptuam in leh missionary ni huai lai a pawl giat tan pass leh chiat i sawm dia thei ma. Amah kha huai hilou ahi ziak a. I saptuam kisawm theilou ahi chu. Lunglut mawk leh leh maw. Hilele tua mah huai hilou. Hilele Pathian a sapna thei chian in chin. Va lut in Pathian in huai a, a hinna laksak in chin. Huai ding Pathian deihdan in a hing ta. Huaiziak amah sun nung a, amah kipiakna ziak in a, mi tampite'n a mission nasepna ding a thupukna la thei uh ahi, chih kiza ahi, amah hinkhua, amah tangthu, a zak a kipan in a. Huaiziak tuni Pathian nasepna kichi kha, Pathian in kuamah hon hawngsut lou ahi. I pil louh ziak a hon hawngsut tuan lou. I hauh tuan ziak a hon hawngsut tuan lou. Ahihkeileh pil pen a siam pen na hih ziak a hon hawngsut tuan lou ahi chih theih ding ahi. Zawlnei Jona bang hi khak ding lauhuai ahi. Hiai point khatna i sawt gen sim a bang chih leh, hiai gen nop tuh. A kuan khe ding a Pathian sapna za a na kitheih leh, tuailaite hiam, nupi papi, mi ngaihtuah dan pen upa lamte chu hi nawnlou deuh bang kikoih ka hi. Hileleh, a hi thei lai, a thak ding ngaihtuah hi. A bikin tuailaite. Pathian in khamangthang matna, mission field a kuan khe ding, khamangthang matna kuan khe ding a hon sa ngiat na thei leh, nial het kei leh chin, Jona in a nial a, a nak nial zaw kei ua, chih a kilang ahi maw. A nial a, Pathian chih louhna mah leh tai chiang in a, Pathian in a den zui mai a, sih theihna ding mun phet lou a thil lamdang pipi a, Jona tungtawn a a sep khiak kul ding khop in Pathian in a, tuipi sung a khiak a hong sak a, ngapi bang sak zom a, sun thum leh zan thum, ngapi gil sung a, si lou a hong sak, nak tawlhuai dan maw leh, ngapi gil sung a sun thum leh zan thum. Tua in a bang kinak hiauhiau thei tham lou ding ve. Pathian a sisak kei chih tua chu. Si dek phial a om nei mai thei. Bible chu gen lou maw leh. Na haksat ding ve. Ngapi gil sung a, ut dan a nak hiauhiau chih kha. Mai kia leh ngaihtuah leh chu haksa lou thei thei maw. Oxygen la, a kimun diam tha lou dia. Eloi tulai na haksa se oxygen i pa pai chu. Kibut pah chiau. Huaiziak a, haksatna tampi tuak in, a tawp a Pathian ut lou lou mahmah leh pan sawm nawn kei ni chi tuan lou. Huchia, a kisik tak a Pathian ngaihna ngen tak a, a pi lou khe sak in chin. Pan sawm nawn dah mah ni chi lou, ka kuan lou chi tuan lou. Kuan sak teitei. Huan bang nge. A kuan a leh, a tangthu thei leh maw. Pathian a sepna lamdang lou mahmah in chu. Ei bangmah hi kei mahleh, pilna siamna, kithalawpna, Pathian in na bang nei kei leh, hon sawl a, hon sei chih thei leh, huai bang a i va hih nak leh, ei zang a, a thumal kam khat, a hotdamna thu kam khat na va gen leh, mi tampi a hotdamna leh Pathian vualzawl mawk kei. Jona bang, Nineveh thu gen leh, sawl. Chia, a khua khua a va gen chi leh lou. Pai kawm a gen chi zaw mai. Pai kawm a gen in, huchia sun ma lam tan pai chi zaw mai. Huai khit a, a lungsim kha Pathian a dia, a ip la huai dia chu. Pai in a khua gal a mual a kha, bangchi chia Pathian in nge ti, nge khua a hal deuh chia, gal et ti, ana pak, ana gal et, ana pak i mu zaw mai. Huchia, Pathian in a umpui zangsak chihte a tangthu mu ahi. Thu va gen a, a gen nangawn leh Pathian zang dia man gingta lou lai mai thei, gen na nek sik tuan ken te, Pathian hal thou tuan te chia, a hal ding, ana gal et. Zaw mai. Hileh Pathian thu gen sak e. Maw. Huaiziak a, ei lam pang a mihing i kichat kuamah kiching lou. Pathian a sep kuamah a qualify kei lou e. Kei leh hi, pastor pa leh hi, pate leh hi, hiai a pension sa, i heutute leh hi. Huan a tuailaite leh hi. Bangchi tuk laisiamna, IAS in, IPS in, ahihkeileh engineer in, scientist in, Pathian a sep kuamah kiching lou. Hileh, a hon sap level, a hon zat nopna a om ahi. A hon zat nopna a om ahi ban, huai zat chih leh ngen leh a hon sapna i ban ngai hi. Huaiziak Pathian sapna kuan khe ding a, sapna zai om leh, kuaman nial lou hi. Pathian a sem leh sapna kichi bang a nial, ken leh a buaihuai dan haksa dan, kum 5 sung a ana thei ngai. Pathian sapna ka theih apan a, kum 5 tak kha, ana nial ka hi. Nial zoh tuan hilou, ana hi. A tawp a, ahihleh la, na kipiang lunglut ngai thouthou maw. Huai ngai sese lou, na theih leh, kipiang pah ding ahi. Hiai hong sau nawnlou di hi. A nihna, thumna a sawltu hi ding in a. Sawltak Paul in Ephesa saptuamte kiang a ngen, a ngetna. Tanchinhoih thupuk hangsan taka theisak ding a, ka kam ka kak a, thu gensak a ka om theihna dingin, kei adin hon ngetsak un, a chih bang a, a kuan khete, thumna a sawltu hi di, a kuan khe lou gingtu chih mawhpuak ahi. Tuni a hiai a, tu dep takte kha, A kuate leh hon sawl ka hi kichi hilou hi maithei ve leh maw. Kichi leh tu kituan khe hi maw. Kichi ve. A kichi lou hi leh chu, i mohpuak hi leh, a kuate te thumsak. A leh, huai na mohpuakna hi chih theihna, thumsak tu in na pang hia. Huai kha, na thumsak tu na pan kei leh chu Pathian mohsakna tam theihna hi. Thumna toh kisai lungput ding nei ding ahi. Thum gige un, Thessalonika i mu a, ut leh utlou, hun nei leh neilou a kinga lou ahi. Hiai kha mohpuakna ahi. Ei ut utlou, hun nei neilou kinga lou, a lou theilou a, thum gige ding ahi chi ve. Tuni mohpuakna kha, thum i chih chiang a kha, khenkhatte leh biakin a va pai kia kha thumna dan a, vai pawt lou mai thei maw, vai hilou. Na lupna tung na thum thei a, na bathroom ah leh na thum thei a, na office ah leh na thum thei a, na sep lai leh na thum thei a, na lampai lai leh na thum thei a. Huan a thumna taktak i chih, a thumna chi tuamtuam om kha mai thei, i theih dan in a. Pathian thupiak thil chiam nei ahi chih muan ngam ding ahi. Mathai bung 7 i sim chiang a thumna ding kha a kithalou huai dan. Na ngaihtuah ngei nuam a. Ngen un chia, biakin na om ding uh chi pah. Tio. Zong un chia, na mu ding uh chi chia leh. Zong a mu zoh lou chi om thei. I nget ta leh piak lou chi om thei. Ngen un biakin na om ding uh. Zong un na mu ding uh. Kiu un honsak in na om ding uh. Huaiziak a, Pathian in a, thum ka kiang thum un la, hon ngen un la. Hileh i chiam hon hihsak di ka chia, chiam hon nei hi, a chiam toh kizui. Thum un, ngen un biakin na om ding uh, zong un na mu ding uh, kiu un honsak in na om ding uh. Huai a thumna i chih kha, kithalou huai mahmah ana hi dan hi. Pathian kiang a thumna maw. Pathian chih dan, Pathian deihdan thei a, i thumna leh, a biktakin, ei a ding saptuamte, midangte a ding tutuam. A kuan khia kha mangthang mante a ding a, i thumna leh, Pathian in a, hon piak ding hon chiam, ana hi dan hi. Naupangte, nu leh pa zahtak ding, Pathian in a, thupiak pen kha, thuchiam toh kizuisak e maw. Thupiak 10 te ah, na nu leh na pa zahtak in chi ka leh. Huchiin na ngai ding na hoih dia, leh leh na dam sawm. Huai chu, a kipah man, a pahtak man chiam pah in, a kichiam khol. Huai lou bangin a, Mathai bung 7 leh, Jesu'n a, a nungzuite kiang a, ngen un, hon pe ding ka hi. Zong un na mu ding, kiu un honsak in na om ding. A pahtak man mi toh chiam khol, chiam khit pah ahihziak a kha. Thum i chih kha. Kithalou huai mahmah, a nuam mahmah khat ahi. Huaiziak thumna toh kisai kha, lungput dik i nei ding ahi. Chih taktak a thumna hun zat ding ahi. Thumna hun i chih kha, mite sawm chiang a leng tel ding i thou mahleh, saptuam program a tel ding i mahleh. Ei mi mahmah leh thumna hun chih taktak a i zat bang hun hiam bek i khat a, koi hiam bek a i zat poimoh ahi. Thumna hun zat dan a etton tak Abraham. Etton tak mahmah chu, huai Genesis bung 19 tang 27 sim leu chin, huai ah hichiin a om ahi. Bel takin a thou, chi leh. Abraham Pathian toh kithuah a, thumna hun a zatna dia bel tak a thou. Huai chu, a innkuante khong, a sikhate khong, bel hong thou, hong thou ma, buai pen bung a om a, amah kia thou a, Pathian toh, thou bek tak a, kithuahna hun va nei hi dan ahi. A nihna, mun seh a nei, a sehna mun ah. Ahihkeileh, a hoh ngeina mun ah, a va thum ngeina mun ah, mun khat seh. Seh hiam leh, ahihkeileh, a hoh zelna mun, a thum zelna mun om hi dan ahi. A innsung leh maithei, a innkuan lam leh maithei, gamla sim leh maithei, koi hiam khat, bel tak a thou in, huai a kha, huai mun a, va pai hi chi dan ahi. Huai a thumna, Toupa ma a va ding. Pathian toh va kithuah chi. Toupa ma a va ding. Huan a, niteng a zang gige. Huai chu a ngeina dan in a hong tei ahi. Daniel leng, a hih ngeina bangin a, Babylon kumpipa, khawnbawlpa, cabinet minister, prime minister te mun bang a a bawl lai leng, huai a nidang a, a tuailai hun a, Juda gam a om lai a, Pathian a biak a, a thum ngeina bangin a, ni khat in thum vei a thum chi. Daniel maw. Huaiziakin a, Abraham etton tak ahihna mahmah tua bangin a, nang a ding leh hi, na innkuante a ding leh hi, saptuamte a ding leh hi, Toupa nasemte a ding leh hi, khamangthangte a ding leh hi, ahihkeileh missionary te ding a leh hi, thumna i saptuam in a, mission thumna i nei. Huaite banah leng, nang mimal a, Pathian toh kithuahna, thumna hun. Bang hun koi mun hiam a, mun seh khat, a gige a lou theilou a, niteng a, thum a, Pathian toh kithuahna hun, na zang hiam? Tuni a, a kuan khe lou te a leh, a kuan khe te leh thumsak hun ahihna. Niteng a, hun seh bang hiam bek nei a, na thumpih di. Huai kha, Pathian deihdan ahi. Abraham thumna toh kisai etton tak ahihna ahi. Chiklai peuh a poimoh leh haksa i sak thu gige ahi. Tulai, a diak in tulai thumna kha, theihtawp a pang a, kipe mi ahihkeileh kha thilpiak thum, thumtu tamtak i nei a, a kipak. Nineveh thum pawl chih bang, ahihkeileh Ezra thum pawl chih bang, ahihkeileh bangbang hiam a leh thum pawl chih bang, tampi om ta hi. Daniel prayer team chih bang, beh chih leh om hi. Huaite kia hilou, a mipi nau ta leh, chialpi bang i nei dek a, kem bang i nei dek a, thumna i chih kha nidang a, dan a kinei khollou deuh ka chihna khat om ahi. A mipi nau ta in a maw. Program bawl in, i program bawl kha ngeina dan pai tou sim ta bang in chin. Year plan a buang in, a hun tak a, kem nei tou mai, ama thum, taktak a an bawl a thum a, thumna hong seh chih te leh, om lou nawn lou hi leh kilou. I thum leh khat nei khong, va thum kou hi leh kilou maw. Huaiziakin a thumna lam hi haksa mahmah leh ahi. Setan in leng a dal pen, a deihlouh mahmah khat hi ahi. Huaiziakin chiklai peuh a, a poimoh leh haksa i sak thum gige ahi. Thumna poimoh gige, hileh thum gige haksa i sak mahmah ahi. Huaiziakin panlak thak peuh ahi. A kuakua in leng chi, ki haksa mahmah ahi. Thumna in Pathian thilhihtheihna khut gamtang sak zel ahi. Jakob in gen ahi. Huai Jakob in a gen thu bang a zawlnei Elija maw leh, eimah huai a thu a thuman khat kha, a hoih a hoih ahi. I a leh challenging mahmah ahi. Zawlnei Elija, eimah piandan bang mihing mah ahi. Hileh bangchi, ama thumna in Pathian khut a gamtat sak thei leh, huai chu kum 3 leh a kim vuah zilou sak thei. Ama ngetna ziak a Pathian in a, huai thil thupi tak hi. A nget nawn leh vuah zi sak thei zi. Huai bang a, Elija thumna in Pathian khut a gamtat sak thei leh, eite thumna in leng Pathian khut gamtang sak thei ding ahi, chih kichian mahmah ahi maw. A ziak chu Elija a ngen lou pi. Van a kipan a kum kia leh lou pi. Mihing mah ahi. Eimah bang ahi. Nang leh Elija toh kibang nei. Huaiziakin a, ngen un, piak in na om ding uh, chi pa kia ngen in thum leng, Pathian in a, i nget piak ding sak lou mahmah ding. Huaiziakin a, thumna in Pathian khut gamtang sak hi. Pathian thilhih sak hi. Huai kha Pathian, thumna Pathian deihna mai ziakin a. Thumna tuh Khrist phatna a khanna leh khalam kidouna vualzohna vanzat hoih pen ahi. Huaiziakin a, i Christian hinkhua bang leh, Khrist phatna khang semsem ni chi leh, Pathian toh kinaih semsem ni. Mosi kha, hiai Exodus bung 32 a, Mosi thupiak sawmte la a, Sinai mual a, sun 40 leh zan 40 a bang leh, Pathian toh chia kinaih gige, Pathian mel vak a om gige hi mai thei. A hong pai suk chiang, a hong kum suk chiang a, Israel te na leh chia a mel, a mai khai chia, a vak a vak peuh mai hi dia. Huaiziak a na naih nawn lou chi. Pathian toh a kinaih gige chiang a, Pathian mel vak amah ta zaw a kimu thei. Huaiziak a, thumna i chih Pathian toh kithuahna hi chin, Pathian toh kihouna hi chin, huai Pathian toh kithuah mun a kihou mun te kha, Khrist phatna, ahihkeileh Khrist mel suna ahi ua. Khrist mel kilang ahi chihna ahi. Huan naksa lam kidona vualzawlna khat a zong ahi thumna. Na thumna in Pathian khut a gamtatsak zel ziak a, kha mangthang tampite hotdam a om ta uhi chih mangngilh ngei ken. Tuni a missionary te'n kha mangthang hiai zah kiman, hiai zah man a om ahi chih report hon piakpiak te uh kha, na thumna uh, i thumna ziak a hi. Tua i thumna pen Pathian in dawng in chin, huai thumna tungtawn a Pathian, huai missionary te zang in chin, hon pe in chin. Huaiziak a kha mangthangte Khrist kiang pi om hi. Huai kha tuni mangngilh ding ahi, chi ahi. A tawpna point a thilpiak a sawltu ding. Pathian in a sawltu hi ding mohpuakna hon kuan hi. Khristian masate bangin ei a kuan khe theiloute, nungzuite bawlna ding a thilpiak a panla a, a sawltu hi ding Pathian in ki-awngsun vuallou mohpuakna hon kuan hi. Ki-awngsun vuallou mohpuakna. Tuni'n a nupi papite ni thei ua, a biktakin a numei pasal, zi leh pasal in kinei a, huai chiangin a nupi papi hong hi a. Huan a inn i hong tuan a, innkuan kemtu hong hi ta. Tate bang i nei a, innkuan kepna, huai a, i tuailai hun a tu i nu i pate kinga hang a, amau lohsa nei hang a, amau kipan a i deih deih ngen hang a, huchi ei sep kul lou a, ei buai kul lou a. Hileh nu leh pa i hoih chiang a tu, i inn ding, innsung van ding, i nek i dawn ding, i sikten ding, kuamah sawl ngai lou a, ngaihtuah a zong a, biakin kai man lou zenzen a, i pang ei ve maw leh, i man lou hia. Huaite ki-awlmoh lou mahmah, kuamah hilh ngai lou e. Huai mah bangin a, hiai Pathian nasep, gam nasepna te nai gen point nih tegel, a kuan ding a Pathian hon sakpiak a theih te chu, ki-awngsun vuallou mohpuakna hi. Na kuan teitei ding mai hi. Ahihkeileh huai hon sam hilou ahihleh chu, a thumtu ding leh thilpiak a pang ding hon sam hi ding mai. Huai tegel a, a nih nih in leng theihtawp a pang dia hon sam ahi a, himahleh a nih nih a a kibang dan a awlmoh zou, awlmoh zou na hihkeileh khat pen a lou theilou a, awlmoh mahmah pang ding a Pathian hon deih hi. Huaite ki-awngsun theilou na hi, chi nuam hi. Hiai kha Albert Einstein kichi ahi a, scientist minthang mahmah ahi a, tuailai ken hi dia, Pathian gingta lou. Pathian hon gingta lou khat ahi. Hileh a thugen hoihhoih khat om hi. Mi kuapeuh manphatna, deihna, thilpiak a don dan a hilou, thilpiak a piak dan a ahi zaw. Chi a thugen hoih mahmah maw. Na manphatna kha, nang min thil tam hon piak ziak a na manphatna kiteh hi zaw lou chi. Nang a manpha hilou chihna. Hileh nang tam na piak hiak a, midang a dia tam a na hih zoh leh, nang kha a manpha na hi chihna di. Huai kha Pathian chih dan mah, i Laisiangthou gen dan mah hi. Abraham kiang a, ka hon vualzawl di chih na pia, nang nuamtak na dia, na khosa di chih lou, nang vualzawl na nei. Nang tungtawn a midangte vualzawl di nei. Chi, Abraham a tawnsak sese. Tawnsak lou direct a midangte vualzawl thei maw. Hileh Abraham zang nuam a, amah tawnsak sese chu. Huchibangin a, tuni'n a, hiai pa thugen, Pathian gingta lou mi khat himahleh, thugen a hoih mahmah chu, Pathian chih dan mah hi zaw ding i gingta hi, huai tuh bang hia. Pathian in a, nang kha ka hon vualzawl a, midangte ka vualzawl lou ziak a, nang tungtawn a ka vualzawlna ding, nang hon tawnsak ka hi, a chihna, hi mahmah ding ahi hon chisak ahi. A dongtu ding kia a, kikoihna lungput khek a, a petu hi thei ta ding a, Pathian hon vualzawl ta hi chih kithei ta hi. EBCC Zion biakin masa toh hiaite pa leh Pathian vualzawlna thupi dan maw. Huchi chu hon vualzawlna nak thupi lou mahmah in, Pathian in huai vualzawlna thupi tak hon piak chiang a, ei chiang in a koih det ding, in a huai khawm ding, en nop i sakpih ding, hilou in a, a paisawn ding, Midangte dia vualzawlna dia, hon vualzawlna hi. Tuni a, hiai biakin i chih zah a hoih, i lam hiak zaw leh, Pathian in vualzawlna toh, huai a biakin kipat tung a, tohte a, na tam lou mahmah ka hi chi. Huai zah lak a, Pathian lam en bangin a, bangzah i pai sawtsak, i luang sawtsak a le, chih kivei leh ut sa. Piakkhiak ding a hon kemsak a hon vualzawltu Pathian ahi. Pathian in amah eite hon kemsak ahi. Mathai bung 25 a, a gen ahi a, mi hausa khat a sikha a khualzin dingin a sikha te ka talent a hawm. Huai chu hong pai kik chiang a, a pung toh a piak kik ding uh a ding ziakin a. Khat talent a pia a, khat talent nih, khat talent khat. A deihsak tuam hi leh kilawm maw. Hilele a nuai sunsun leh deihsak tuam hilou chu. Amau hih theih ding bangchi a chi leh. Chi. Tua eite i neih dan kibang lou, i hauh dan kibang lou, i pil dan kibang lou, i hah dan kibang lou. Hilele, kibang kei mahleh, Pathian in i hih theih kham chiang a hon lamen dan uh ahi, chi theih ding. Huai a, a sum hau a tam thoh zou pa, thoh zah, nang thoh teitei ding Pathian in chi lou. Huchiin na hau kei leh. Hileh nang neih toh kituak a, na thoh ding hon lamen. Maw. Huai dan ahi. Timothy a khat a, i neih tengteng Pathian apan i mu ahi a, a tam mu leh hau deuh ten zong kisaktheihna ding a, a ziak neih chik leh nei lou ahi. A ziak tuh Pathian in a kepsak hi leh lou. Pathian in kemsak, mi van kem inla, gold zung khawng, diamond khawng, ahihkeileh mi bike khawng, mi car man tam a, a hon kemsak lem numel a, nang a sak in kisa thei maw leh chu haihuai. Nang a hilou pi maw. Amah lou chiang a kik ding. A deih bang a zat dia hon kepsak. Huai na zat chiang a deih dan sak dia hon kepsak. Ahi chu. Na kisak theihna ding chik leh om lou. Huai bang bang in, na neihna lam, na hinna, na pilna siamna, na hauh. Pathian hon kepsak, Abraham a bang a. Huai tuh, nang huaite Pathian a lian a zat hiam. A hon kepsak, a nei hi, chi dan hi. Hudson Taylor, China gam missionary minthang mahmah in a thugen hi. Hinna 100 nei hileng, Pathian a dia piak dingin ka sit ta, tawm ka sa lai chi. Ken hinna khat pia ding a, tom zang lua, tom chik zang ding a, si ding a, huai China gam missionary di om nawn lou ding. Kei bang ken tua bang bang hinna 1000 nei leng leng, China gam a missionary kuan ding a, ka kipe ding a, huai tawm ka sa lai, ka sa lai chi. Pathian in a sapna, a sawlna thei chet dan maw. England nupi khat hi, tapa thum a nei chi ua, missionary ding a, khat a kuan a, ahihleh, a mun a va si a. Khat a kuan nawn a, a va si zel a. A tawp a khat a sawl zel a, huai leh mission field a si, a chi ua hi. Ahihleh, hiai mi nun bang thei leh, a neih tengteng Pathian a hi. Pathian a neih zat ding ahi, a vek a. Chia tate teng sawl kei leh, mission field a si hi. Ahihleh, a pastor pau na, a va mu a, chia hiai nupi nu ana kap a, ahihleh pastor pa na bang chi a hia. Chia a pa heh sawm leh, a tate si kha it lua. Hih dan a na. Aman pastor pa ka kahna ziak maw, ka tate a si ziak uh hilou. Ta missionary sawl di ka neih nawn lou ziak a. Kha ziak a hi chi. Huchibang khop in a, a thei chian te'n a, Pathian a ahi ngam te. Job in leh bang chi. Pathian vualzawlna tanu tapa, tapa sagih, tanu thum, sualam gam tengteng a mel hoih pen zom a chi. Huaite pia, ni khat thuak vek a, Setan toh Pathian kikan tuahna lak a, a hinna uh laksak a. A neih tengteng gante leh laksak, buk mangsak a. Huchiin Job in bang chi gen ta. Toupa'n a pia, a hon pia. Toupa'n a la nawn ta. Toupa min phat in om hen. Chi maw. I nak chih theih kei mah ni maw i khawm na. Innkuan a sihna khat bang om tung leh i lungkham mahmah. Hehnem zou lou khop a ki om kha thei. Job in huai chi thei hiam maw kei. Lungkham lou hiam. Lungkham tham e. Hileh huai sa thei zong tu maw. A neih tengteng a ta tengteng. A neih tengteng. Amah leh a zi Pathian a hi chi thei. Huai Pathian pia in chi. A ut un a laksak mai. Huai theite a hinna uh pe toh, Pathian a dia thei tawp suah kipe thei uh hi. Na neih tengteng Pathian a i chi thei te din. Kipak taka piak ding ahi, hiai teng sangin ahi a, i pipi a pe lou in, piak lou theih lou a ngai lou, kipak takin a i pe ding ahi, Pathian in a hon lamen te. Hiai Macedonia gam a gingtute thilpiak dan etton tak ka sa, hiai gen chet leh ka chi hi. Macedonia gam a gingtute kha, huai lai sawina nasatak tuak uh ahi. Huai tuh bang, Judate, Juda sakhua akipan a Christian hong hih chiang ua, Judate pan sawina, huan a Rom te akipan a sawina. Rom te kha kumpi kha Pathian bang a bia uh ahi chiang a. Huai a kumpi biakna kha amau be ut nawn lou, be ut lou ahi chiang a, Jesu hondampa hi Pathian ahi chiang biak chiang ua, Rom kumpi te a zakta huai in, hiaite akipan sawina nasatak a tuak uh ahi. Hilele, bangchi, sawina nasatak a tuak dan a, Paul te na a nasepna, Paul missionary nasepna a, ngen ngut a, thilpiak a pang dia ngen chihna ahi. Amau huai bang a pankhakna kha hamphatna bang a ngaihtuah ahi chi ahi. Bang ziak a huchi bang a ngen kei hiam chih leh Pathian deihna bang kipe masa ahi, Paul chi. Amau leh Pathian kal ding masa, Pathian deihdan thei un chi. A theih chiang ua kha, Pathian nasepna pan ut lou mahmah, amau la sawina thuak a genthei mahmah, inn leh loute bang laksak, van neite bang laksak, a genthei a. Khosa huchi kawm a leh, Paul te kiang a, nang, tangthupa gen a khualzinna, hong pang ding ka hi uh, chia thilpiak bang pia uh, ahihkeileh, a poimohte bang ngaihtuahsak uh hi, Paul in amau dinmun ten chi. Hilou, hilou, a chih chiang leh. Ngen ngut ngut chi. Pathian deihna bang Pathian toh kinai a, hun huai kita heutute koute thu bang in a. Pathian gam nasepna ding a, na piak ding uh na mohpuak huai chia gente khong bang in a, huan a, a nei toh kituak a pia, Paul in a chi a, huai ban a, tua sang a thupi zaw in a pia, chi lai. Ei chu inn leh lou hoihtak a om a, biakin te nuam tak a om a, neih leh lam bang leng ngawl lou a, van tak chi tuamtuam nei a. Huchia i piak, kha i piak ding bang hi tham ai. Amau bel huai lai a, refugee dan mah leh tampi om ding dan. A ziak chu, a government leh dou, Juda sakhua, makaite leh dou ai bawk chiang a, a inn leh loute khong leh laksak ai chiang a. Huchi pipi leh Pathian nasepna, kong pang ding uh a chi chiang Paul te, nou zaw kon thei mahmah, nou leh buaina hi, nou leh tasamna hi, a chi chiang leh, ngen ngut ngut uh, Pathian nasepna pan hamphatna thupi tak ahi chi a. Huai a theih chiang un a, ngen ngut ngut in a pang. A nei toh kituak a, Paul te gintak dan a chu, neilou a, a neilou toh kituak dan a, pe hoih mahmah chi mai di. Hilele huai sang in a, huai sang thupi zaw pe lai hoih chi. Hiai a, John Wesley, Methodist lam toh pankhiatu ahi a, evangelist minthang tak in a, tangtawn hun a, a manphat ding dan a leitung thil tengteng ka te hi. Leitung a i thil neihte tengteng kha, a man a na en chiang kha, hiai kha tangtawn hun a, manpha tak a sak theih ding ahi. Hichi hi leng chi, ana hisap dan in chi dan in. Huaiziak a, leitung a a thil neihte khong kha, Pathian a dia pia in, zang in, mi gentheite dia pia in, huchi a hawm hawm chiang a, amah hong sih chiang a, a van neih, inn chu nei nei ding ta, huai gen kha kei na ua, a van neih a sih, amah hong sih tak a, a nutsiat khovel a a van neih neihte chi ve. A sia gou neihte, pound 6, Britain te sum maw, pound 6. Huan a overcoat khat, coat tual khat. Bible leh pen a nei a, singkeu nih a nei a, kuang khat a nei a, dawkan khat, tutna khat, lupna khat. A inn sung a van zat kimu thei huai te. Chi leh lamdang maw. A nuam ta di leh nei nawn dia. Chi leh huai chi thei di. Himahleh nei di ni ta lou hi leh leh a tangpi a a van nei chi dan. Evangelist minthang amai, mai te sa nusia. A dang te kha tampi nei leh mai te, leh mite pe khia, mite a ding a, panpihna leh pe khia, Pathian nasepna pe khia hi ta ni. Hanna Samuel nu i thei leh maw, Samuel khatna, Pathian kianga a tapa ngei, Pathian kianga tapa ngei ngen ta neilou ahi a. Pathian tapa piak ta kipak lou chin, Pathian a sem leh pe kei. Bang a amah leh phattuamna nei nawn tuan lou hi, hon pe kei ka chi. Huaiziak kipak lou mahmah, Pathian hon pe tuan hi, ken leng amah leh ka pe hi chia pe kei nawn mai mah. Pathian, bangkim nei tuan dan, Pathian a, bangkim nei dan. Huan a, tampi sem khe dia phal taka tam sem a piak ding ahi. Thil phal a, thil hoih tampi hihna dia Pathian in kemsak a piak ahi. I tuntun a, a masiat taka kep leh zat ding a hon piak hilou hi. Timothy kia Paul in a gen hi. Hiai mi hausate khong kha thil phal ding, thil hoih tampi sepna ding ua Pathian a kepsak ei maw. Amau u pang bang a amau kia dia zat ding hilou. Amau kia zat ding hileh thil hiai zah zah kemsak lou ding ahi, a chi maw mi. Hileh hichi zah tam a kepsak ziak maw, mi tampite dia thil phal a pe khia, amau i tuntun a a masiat taka zat ding hilou ahi, chih sinsak in chi. Tu dia huai a sinsak a om kha, om kha, om ni uthuai khollou ahi maw. Pathian hon vualzawlnate kha tampi thil phal taka i piak khiak ding lam na sek ta ding a chi ahi. Genesis Abraham mohpuakna bangbang gingtute mohpuakna hi vualzawlna luanna hi ding in a. Vualzawlna luanna hi tui lou a kipan tui kai. Lamkate leh thei mahmah ta ve leh maw, ni Lamkate bang dam tui a bom a. Hiai vualzawlna luanna i chih chiang in a, ei kha Pathian in a, a vualzawlna tui pen. Hiai vualzawlna tui, huai dam tui tampi om kei tui kha Lamka sang a ten a dawn theihna ding ua, a luanna ngai a lou. Huai bang in a kha mangthangte mat a omna ding a, Pathian in a ei a vualzawlna luanna dia hon zang ua ahi. Huai Pathian hotdamna thu, ahihkeileh Pathian thu, ahihkeileh thil tuamtuam nei ni lam i ta hi lou. Midangte dia vualzawlna hi theihna ei a lawm i hi. Ahihleh, etsakna ding a, hiai tui, huai dam a kipan a hong pai hita leh, a lawng in bang a phattuamna ding, a lawng in ana khol khawm diam, a lawng a kikhol lou ei maw leh, a lawng a tawn chih thu ei maw. Huaiziak Pathian in mi vualzawlna piak dan dena i gen huai maw. Pathian tam a vualzawlte maw, a lawng dia deih ziak ahi chi maw. Aman ana dan, dan hilou, aman ana kham tam hilou, a paisuaksak ding, amah a lawng dia Pathian a zat bang ziak ahi chi ahi. Huai dia ei kha, i theihna tantan a Pathian a zat bang mai chih theih hi. A leh hiai ni kum a, EBCC Zion te minute sa mission nasepna pandan etna hi. Ni kum khawmpi report a maw, huai kum na ka hi a. Ni kum census a, tua toh kibang nawn, tua chu a member leh tam chu ta nei. Minute kha ni kum a huai khawmpi report a 2276 ahi a. Huai lak a missionary vak zah kha 269 ahi. Tu chiang bangzah hita, a mi malai na. Negative. 280 maw. Pung maw. Ahihleh, hichia a percent dan a kon kuat ahi a. A percent dan a hita minute a lak a missionary vak a tel himhim za a 20 tel ba. Maw leh, 20.60. Ahihleh dan zou kim lak a pan en ni chi ka hi a. Dan zou kim chu pi chi ka hi ta. Maw. Huai lak a kipan a, dan zou kimte kha ni kum a report dan in 2404 ahi a. Huan a missionary vak zah kha tua kum a zah, 269 ahi leh tu, dan zou kimte lak a missionary vak dan in hisap ta leng, huai tu a percent a 33 leh point 20 maw. Huai ban a innkuan dan en ta leng, ni kum a innkuan 380 a kirecord ahi a. Huai lak a missionary vak tua a zah hita leh, innkuan khat in khat leh chih vak zaw. Khat leh a kim phalou a vak maw. Innkuan khat dan a, a vak dan hisap ta leng chi ka hi. Huai toh hon taklang nopna tu, EBC saptuam kha missionary saptuam hi ni chih tup ahi. Huan a missionary vakna mi tengteng tel ni chih ziak hi na hi. Huai ahih leh chu minute dan a chu ei kha za a 20 vak chek kitel pan chihna nei ve. Missionary vakna maw. A tam a tawm tutuam ahi. A mi tel dan ahi, tu leh gen uh. Minutes 40% tan bek, ya 20% tel leh, maban a 40% tan bek tel leng chi nuam dan hi. Huan dan zong kim lak a 33.40% dan a staff ahi leh chu 50% tan bek kihen leng, huai in pan la thak ding a, i hanciam ngam diam, a haksa lou diam. A sum a tam a tawm tutuam, a tam a pang zaw leh om pen chin, a tawm a pang zaw leh om pen chin. Hileh a mi kha a pang kitam lou lai hi, chi nuam hi. Maw. 50 leh pan thei voi. 100 leh pan thei voi, 100 leh pan thei. Huaiziak a a mi kha percent dan leh chin, missionary vakna pang. A diak in a dan zong kim 1202 lak a, 269 bang hita leh chu 33 pang. Ai cha tam zou lou lai, i lou hiam, chi nuam dan hi. Missionary saptuam i kichi ngam diam, i kichi thei diam. Maw. Kingaihtuah tham ni, chi dan ka hi a, ya kingaihtuah mahmah khat, lem kon ko ya, kingaihtuah ngeungau ahi. Kingaihtuah tham ni, i pat dan toh kisa hiam. Thukhenna, hong hita ding a. Thukhenna, i chih gen nuam hi. Pathian in tapa hi dia hon pia, na kipahna na satna in, hon vualzawlna dia pan bangzah na pe ta. Hiai sa maimai. Na ni khat kamlam nek tawm chi ni. Singpi toh, sam toh, mobile recharge na, top up na. Maw, a tawm thei pen, singpi special tawm khat, sang puri khat, top up na 30 ni khat a na zat, hileh, chi dan hi. Huai kha teng 50 a, ni khat a. Kha khat a kha, 1500 pai, huai teng sak. Hileh tulai a, Sharjah i chi a, Talam i chi a, bawm khat 30 khong e, 20 khong e. A thei, chi leng na u chia kei ua. A theilou te lou kei ua. A theilou, om lou. Thei te maw le. Talab kia bang ni khat a, bawm nih bawm thum gai nei ve mai. A muang te na. Huai hisap leh chun kha khat a tam ni dan. E cha kamlam maimai te leh ka gen, e te zaw poimoh hi thou mai. A poimoh lou tua, a bang hiam tel thei, buam thei, nawn thei. A poimoh hetlou. Kuva bang, bangchi dan a chi gei ve leh chun. I bia chang man a kiha bawl lou lai. Ka ngaihtuah tak chia hai huai sa. Lungmuang khawng chia, ka bang bang in muang, muang, chil bang sia sia tou bang, a lungmuang sia kei nawn. A bang an tuak. Gilpa na ka hilou, ka vitamin na hilou maw le. I ha si siam tu bek hilou i bia. Ha sung bang tang tang, tang tere tang mah bang. Vong si zen maw, kuva hai na toh. I talab muam na toh. I khai muam na toh. A patuam hetlou i sen teng sa, kha khat a, 2000, 3000 pha ding. Huai zah man khong bek mission ana pang kha hi. Ngaihtuah ni. A man phalou i sen teng. Huai chia tulai bang, nungak tangval te, nupi papi te leh huang sem i ta. Maitang khong sam khong a buai, a buaipih. Maw le. Kicheina, na maitang na sam cheina man sa ve, na pia hia, mission na sem na ding. A tawm pen a khat a 1000 bang dong kha zou ding lo. Maw le, numeite sam bawl chih khong ka na thei kha, a gen ua. Sam hih tang chih khong. A hih tang na kha, bang kha khong, 1000 lam pi sa ve, 2000 lam ve. Huai chiang a, huai sak zel uh. Huai chia 1000 lam sem zel uh. Huai chiang a, tam tam zel uh. Numeite, a sam sui sa mahmah chih leh het huai zel uh sa. Mai cheina khong tuailaite leh khangsak ta. Korean te khong i chih tuk a hoih chih leh, a hoih ta ta hon lau chih peuhmah ni leh. A tam peuhmah pasal te bel a mai khong hoih tak a. Facial chih ua, hiam in chin. A lou thei mah hau hoih. Pasal te leh maw. I lam te hiam tangval te leh huchi hi leh chu. Na hoih thei lou ni na ni. Tua leh hoih hoih chih maw. Huai sia ka hia, a chiang lui la bang, a thutak la hi, i gen lou te. Hichia a tuam lou lou a i sen tampite bang, huai sia sei ni te. I mohpuakna Pathian in hon koih, khamangthang na ding sa mah lai. Mi tampi vangam a kai na di zom a la. Huai di na bang chan gei zah, me di na bang zong hia. Nang taksa kilawmna dia na sep ngam zah bek, Pathian gam nasepna a dia pe ngam nailou na hih khak leh, na tung a Pathian a lungkim dia. Ei kia kibuaipih. Pathian mohpuakna kia ngaihsak kha lou i om leh, i tung a Pathian lungkim lou thei hi, chi hi. Hiai Pastor A.W. Tozer in hichi'n a gen a, leitung a a mangthang thei thil tengteng tangtawn lou ding a suahsak thei a, Khrist a ding a i thilpiak tengteng tangtawn a hausakna gou thupi a suak zel, a chih bangin, leitung thil mangthang dingte van gou manpha ding bangzah a suaksak ta leh. Pathian huai dia hon la leh maw. Hotdamna michih a dia hon bawlsaktu Pathian in, kha mangthang mat ding michih mohpuak in ngai hi. Hotdamna leh michih a dia a bawl ahih ziak a, a om nai, hotdam a om nailoute a om theihna dia Pathian in a, kha mangthang mat ding gingtu chih mohpuak a. A koih, missional church, missionary saptuam i kichi ngam dia, tun dinmun leh in a chi tuak hi. Tam sem leh nak sem a pan la thak thei ni, Toupa'n damna leh hamphatna hon pe la. Ngaihtuah leh tulai i sih dan ki khong. A si phutphut a tam a tam e maw. Huai lak a nang leh kei leh, a si phutphut thei ni ni ve leh. I leh Pathian damna hon pe lai maw. Bang ziak a pe ta. Mohpuakna sem thei ni hon ding lai sa. I ding dan. Huai ngaihtuah tam sa mai. Jesu'n bang a gen, Jesu'n a, nang ding ka bangkim ka pe ta. Kei ding bang na pe ta a. Chih kha, a hon dotna hi. Toupa ka kuan ding, i chi hiam. Ahihkeileh thumna leh thilpiak ka pang ding, chi a, dawnna, kichianna bawl hon ding, Pathian in hon dak ahi. Huaiziakin a, tuni'n thupukna kichian bawl in, chih hi, i kihasakna leh, i kideihsakna, thugen ahi. Toupa'n a zui tan chiat tan bawl zosak hen.